Hoy os enseñaré a cómo pasaros vieja reina y conseguir al gato slime. Este es el equipo que usaremos. Es muy importante que los gatos huevas no se vean afectados por la curse. Para hacer esto tenemos que tirarlos todo el rato después del primero. Te diría que tirarás bien los Bahamuts, pero con las explosiones esta fase ya se convierte en un chiste. Pero recordad que se puede hacer aunque no tengas los talentos desbloqueados. Con este equipo y estos consejos podréis superarla sin problemas.